งดหลายภาษาเรียนหลายภาษาพร้อมกัน หัวข้อบทเรียนเครื่องครัว จาน Тарелка. Talerz. Talíř. Tanier. ถ้วย Миска. Miska. Miska. Misa. โจก Чашка. Filiżanka. Šálek. Šálka. แก้วมีหู้ Кружка. Kubek. Hrnek. Hrnček. แก้ว Стакан. Szklanka. Sklenice. Pohár. จานหองโจก Блюдце. Spodek. Podšálek. Počálka. ซอง Вилка. Widelec. Vidlička. Vidlička. บวง Ложка. Łyżka. Lžíce. Lyžica. บวงสา Чайная ложка. Łyżeczka. Čajová lžička. Čajová lyžička. บวงเก่ง Столовая ложка. Łyżka stołowa. Polévková lžíce. Polievková lyžica. มีด Нож. Nóż. Nůž.
Nůž. มีดทาเนย Нож для масла. Nóż do masła. Nůž na máslo. Nůž na maslo. ไม้ทู่ Палочки для еды. Pałeczki. Hůlky. Paličky. ผ้าเช็ดปาก Салфетка. Serwetka. Ubrousek. Obrůsok. แผ่นรองจาน Подставка под тарелку. Podkładka pod talerz. Prostírání. Prestieranie. ผ้าปูโตก Скатерть. Obrus. Ubrus. Obrus. หม้อ Кастрюля. Garnek. Hrnec. Hrniec. กระทะ Сковорода. Patelnia. Pánev. Panvica. กระทะจืน Сковорода для жарки. Patelnia do smażenia. Pánev na smažení. Panvica na vyprážanie. หม้อดาม Сотейник. Randel. Rendlík. Rajnica. ฝ้า Крышка. Pokrywka. Poklice. Pokrývka. กาต้มน้ Чайник. Czajnik. Konvice.
Rýchlovarná kanvica. กาน้ำซา Заварочный чайник. Czajniczek. Čajová konvice. Čajník. โถน้ Кувшин. Dzbanek. Džbán. Džbán. ำธาตุ Поднос. Taca. Tác. Podnos. ถ้วยใส่อาหาร Сервировочная миска. Misa do serwowania. Servírovací mísa. Servírovacia misa. บ่วงตักอาหาร Сервировочная ложка. Łyżka do serwowania. Servírovací lžíce. Servírovacia lyžica. เคียง Разделочная доска. Deska do krojenia. Prkénko. Doska na krájanie. ที่ปอกเปลือก Овощечистка. Obieraczka. Škrabka. Škrabka. ที่คูด Терка. Tarka. Struhadlo. Strúhadlo. ในเยเคบบีเกียรติในคิมีสุดบัตรตามหัวข้อไล่กว่า100กับ80และทานสามารถเรียนลายภาษาพร้อมกันในการจับคู่ที่ทานเลือก สแกนอิวาฮีเปิดสุดบัตรนี้และสร้างสุดภาษาของทาน